Минуҭқәак аанхеит аконцерт иалагаанӡа, артистцәа ццакы-ццакуа рҽазыҟаҵара иаҿуп. Азал акәзар, атәарҭа ҭыԥқәа зегь тәхьеит. Атәарҭа змауз аҟазара абзиабаҩцәа ршьапы иқәгылан аконцерт ахәаԥшрагьы мап ацәырымкит. Асценахь ицәырҵит ансамбль «Симд», ус анакәха, ахәаԥшыҩцәа ргәалаҟазаара шьҭызхша аномерқәа ираамҭоуп. Акәашаҩцәа иаадырԥшуа рҟазара ҳаракы ухнамхырц залшом. Асценаҿы иқәԥраауа икәашоз аҟазацәа инарыгӡеит Хонга Кафҭ, Ирон Кафҭ ақәыргыламҭақәа, иара убас адыга кәашара, ашьхарыуаа рыкәашара, ачечентә кәашара, Кавказ жәларқәа рыкәашарақәа уҳәа убас егьырҭгьы, аха ахәаԥшыҩцәа рзы иҳамҭа духаз аԥсуа кәашара ауп. Артистцәа рахьтә иҟан ҳтәыла асценаҿы изныкымкәа иқәгылахьоугьы, урҭ дыруаӡәкуп 12 шықәса ансамбль «Симд» аҿы икәашо Азамаҭ Багаев. Аԥсныҟа ҳанаауа аԥсуаа рҟынтәи иаҳзааигәоу ԥхарра ҷыдак ҳныруеит ҳәа азгәеиҭеит иара. Мы знаем, что здесь у нас не просто братья, а братья вообще по судьбе, по морали, по душе, во всём. Братское отношение чувствуется во всём. С первого разговора, если вот ходишь по улицам Сухума и встречаешь вот людей, и узнают тебя, что ты осетин, они вообще, лицо меняется у них, короче, и чувствуется это тепло. Наши старшие нам всегда говорили, что на Кавказе у нас все братья, а особенность это абхазцы. Это знайте и передавайте младшим. Ансамбль ахацәа рхор инанагӡеит ауаԥсаа рмилаҭтә шәақәа, иара убас аԥсуа аԥҵамҭақәа. Ахор анапхгаҩы, адирижиор, Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи Нхыҵ Уаԥстәылеи зҽаԥсазтәыз артист Залина Сапиева ҳреспубликахь аара ныҳәак еиԥш илыдылкылоит. Абхазии было 5 лет независимости. Огромный концерт был на стадионе. Первый раз я приехала тогда с коллективом. Была впечатлена, удивлена, что вообще на земле существует такая республика, где осетин очень любят, как собственных братьев и сестёр. А потом, когда приехала домой, спросила отца. Оказывается, отец говорит: «Запомни навсегда, это наш самый близкий, родной, братский народ». И друзей очень много. И когда приезжаю сюда и перехожу реку Псоу, я вздыхаю громко и говорю: «Здравствуй, моя вторая любимая родина». Ансамбль артистцәа рҟазара азал зегьы шагәыланахалаз убаратәы иҟан, ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа зегьы ргәалаҟазаара бзиан. Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рҟазаратә еимадарақәа еиҳа иҭбаахоит, акультура амшқәа ракәзар, аҩ-республикак реизыҟазаашьақәа еиҳагьы идырӷәӷәоит ҳәа азгәеиҭеит Борис Галаев ихьӡ зху Аахыҵ Уаԥстәыла Ареспублика акәашареи ашәаҳәареи аҳәынҭқарратә рансамбль «Симд» асахьаркыратә напхгаҩы Сергеи Кочиев. У нас, можно сказать, что молодой состав, новый процентов на 70. Все артисты работают с желанием развиваться. Мы им всем помогаем. Если кто-то чему-то где-то не доучился, мы с радостью показываем. Самое главное, чтобы молодые артисты росли и укреплялись. Очень хочется пожелать в первую очередь процветания, развития во всех сферах, дружбы для наших народов, как человек из сферы культуры, процветания в сфере культуры. Я знаком здесь с многими своими коллегами, мне бывает радостно и приятно с ними пообщаться. Сейчас тоже приехали, трепетно друг к другу отнеслись, поделились немного профессионализмом, и это всегда очень приятно. Аконцерттә программаҿы иҟан аестрадатә шәаҳәаҩцәа Марта Харебовеи Иванко Бекоевеи рықәгыларақәа. Аконцерт анхыркәшаха анапеинҟьабжьқәа еихсыӷьуамызт, аколлектив иҭабуп ҳәа реиҳәеит Аԥсны акультура аминистр Даур Ақаҩба. Хочу просто сказать, высказать слова восхищения вам всем. Хочу сказать огромное спасибо вам, огромное спасибо коллективу театра за два дня, которые вы нам подарили, за два дня великолепных эмоций, великолепных чувств, красоты. И я просто хочу сказать, что эти два дня сделали наши народы ещё ближе друг к другу. Огромное вам за это спасибо. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала Аахыҵ Уаԥстәыла акультура аминистр Радмила Дзагоева Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ ҳәа ахьӡ лыхҵоуп. Убасгьы Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист ҳәа ахьӡ рыхҵоуп аестрадатә шәаҳәаҩы Марта Харебова, акәашаҩ Инал Биченов, ансамбль «Симд» аоркестр анапхгаҩы Эльбрус Ходов, актриса Альбина Хугаева, актиор Сослан Хасиев, акәашаҩ Арифа Сангәлиа. Аконцерт иаҭааз агәахәара рнаҭеит «Ауаԥс» ансамбль ақәгылара. Абарҭ дареи ҳареи ажәытәӡа аахыс, Аланаа ҳәа инрышьҭаз аахыс аибабара, аиашьара ҳабжьан, аибааӡара ҳабжьан. Арҭ дареи ҳареи ҳацәгьа-ҳабзиа ахаангьы еилан, ианцәа дус иҳәоит, аринахысгьы абас илахҿыху, ибзиоу абзиара дуӡӡақәа ҳбалап. Ҩышықәса смааицызт сашьа рыцҳа иԥсрақәа рышьҭахь. Иахьа абас сгәы рдуит, сгәы иахәеит даара. Иахьа абри ҩышықәса меигәырӷьац иахьа сеигәырӷьеит. Ҳаԥхьагьы абзиараны иҟаиҵалааит. Ирацәахааит, ушьҭа ҳшақәҳархаӡом. Азҳара рымазааит, убас иааилааит ҳашьцәа. Уи даара гәахәара ду ҳажәлар рзыҳәан. Рконцерт даараӡа исгәаԥхеит, рыпрограмма, рформақәа, рхымҩаԥгашьа, ҭабуп аҳәашьа, даараӡа ибзиан исгәаԥхеит, хымԥада. Аҵыхәтәантәи рықәгылара уи зынӡаск рҭоурых зегьы аанарԥшит. Иара егьырҭ рыкәашарақәагьы зегьы, ну, рмилаҭ аҭоурых узымдыруа зегьы акәашара зегьы аанарԥшит. Аԥсны имҩаԥысуаз Аахыҵ Уаԥстәыла акультура амшқәа хыркәшан ансамбль «Симд» ақәгыларала. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.